Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Dua gorí de añára Ruáingga bái beradar ókkololla, dua gorí de hás gorí añára Ruáingga mozlum koumolla rongin duka, rongin dukattún basi faribólla. Rongin duka hoó de híba bicí hótara bóle. E ziín OIC torfóttu ARU banai diyé, héntun itará ham gorér, ei sei híba óilde rongin duka. Toi furan óiliyo, toi dekí no faro, añárar koumoré ende noya gorí aré, en gorí aré, dholi toli aré aile mottor, óde ói falla hén tar. Noya hotá hoidde, noya hotá, ibá furan mamala, noya hotá hoité saidde, aijja 19 tarík, 2 mac. E Ruáingga koume, macállah, thaime thaime topic ókkol bodole to. Toi ziín fothú wagaira, ere Rezauddin tará ikká ikká duñre, hás gorí báiye ódode Saudi Arob, Saudi Arob ma durus kura, turus kura hábaiye, Allaye, híbare, híbaye. Mar forottú forilóti no hadi dahaiye, macállah, Ruáingga koumor mehénnot loi ar eriya. Toi báiye háiye ar báiye tíke fara no manne, endilla, kessú háibolla táibolla aiyé. Aile híyanore Ruáingga koumor ham buli hoi ar hodún maincé ikká ikká héspetar gorí diye, cúndor no. Ei to hodún maincé hoóde, ARU hoóde híba Ruáingga koumor umbrella, híbaye Ruáingga koumor mustakbel, híbaye Ruáingga koumolla ham gorí faribó de híbaye, faribó de ói goillé fare de eri. Noni? ARU hoóde híbaye zodi OIC torfóttun uggúa ARU organization banai diyé Ruáinggalla. Ruáingga mozlumolla ziín decór mazé Mog Bormaye zulum ottasar gorér, itarar keda bála bafibólla, ziín dec bidecór mazé Ruáingga ekka dorbodori hálot óiye, tarar uggúa komiti hísabe ekkeda solla mocora dibolla, Bangladecór mazé híjorot óiye, tarar ekkeda himmot borai di, tarar ekkeda mustakbelolla bafi faribó de héndilla. Ruáingga koum háñca háñca ói zargói de híba Arkanor zobin Ruáingga koumor de hotálla, Arkanor zobinor mazé keéne Ruáingga koum ódode nosol Ruáinggar híba zobin híyan, ziyán, Ruáingga koumor híyanot keéngorí foóñsi faribó héndilla ekkeda bafibólla, ekkeda ARU hoóde híba, héndilla ekkeda platform, thík asé. Zodi ARU Ruáingga koumor murobbi kuwalaiyaré zodi ARU dhoóñr kuwalai íte zodi háñc ór héng hoóde óile íte zodi háñc fosón goré, hén, héndilla ór héng hoóde óile íbaye organization íbaye Ruáingga koumolla honódin ham gorí no faribó, no goríbo. Kiyá? Híte woton muhábbot goré de manúic no. Hítattu wotonolla kessú nai, híte dilottú ekkuare kiliyar bafe baade dú félaiye. Kiliyar bafe dilottú Arkan dú félaiye. Toi híte Arkanolla ham goríbo né? Arkanolla ham no gorér héng hoóde Ruáingga koumolla ham goríbo né? No goríbo. Toi Arkan hotá. Ziíne Ruáingga koumolla ARU torfóttu ham gorér, goríbo buli hoór, híin bekkún hóssa maincé monga ham gorí no faribó. Ruáingga koumor ham yián óiye de bicí kimoti ham kiyá? Hotá óilde, 40 lakor mazé 30 lakor uore zodi dec cúri diye háñca háñca ói giyé héng hoóde óile 35 lak, 36 lak zodi ehón zobinot nái ar zobinot ói giyé héng hoóde óile koum híbare zobinor muhábbot foida gorí dite, zobinor mazé Ruáingga nosolore settle gorí diyar héng hoóde óile bicí bór ekkán kimoti ham. Bicí dhoóñr kimoti ham. So kimoti ham híyan endilla zodi hóssa, Azim Abusi tarar dol, Datta, ibá Ismaila hoóde hítarar dol, héndilla zodi hóssa dhakkuwa ókkol, hítarar dara zodi koumor ham óibo héng hoóde óile mani lo niki? Hóssa hoóde kiyólla héng hoóde óile Datta Ismaila hoóde híte Morokor president, Thungkin, ibáye héng gorér de, Argentina ma ham goijjé de, héng goijjé de, héng goijjé de, hone gorér? Thungki de gorér. Hon torfóttun? Morokor torfóttu gorér. Hé noni? Te ehón zeto mazé, Rezauddin, Mirasi DG híbaye Thungkin loiyaré, kessú na kessú hítara mani ham gorí ya uçó boiçók ya tarar business eriya. Héndilla mili zuli háibolla, mili zuli goríbolla héndilla ekkeda mani boiçók toiçók óiye dilor gán ar dila. Wakaruddin sáb, Allah jonnot nosib goró, zibá mori giyé goi, híba zeto mazé koumor DG boniyaré pec óiye, hé to mazé Thungkine ódode unduro sálla goijjé ikká ikká. Saudi Arobor mazé goijjé, oinno zagat goijjé, hér 10 zon, 12 zon manúic loiyaré ódode unduro sálla 2012, 13, 14, héndilla goijjé. Eén uddá asé de, unduro sálla goitté aiccé, hé to mazé DG ye Saudi Arob giyé, Thungkine Saudi Arob giyé. Zaiyaré DG ye baade endilla bol kélar field loiyaré giya gorér, meeting gorér. Thungkine endilla ódode maincór góre góre rumor bútore fansalla gorér. Hére Thungkinore hoóde sóore zagói, noóile tolla hóbor asé, hén to hoiyé de asé. Thík asé? Ehón héndilla manúic íbaré de tor mazé Rezauddine baade mili zuli gorí yián hoiyé, yián bicí cúndor hotá, bicí cúndor. Mili zuli borak gorí aró hoó, borak gorí aró goró, hénire ezzone no há diriya. Toi hé hísabe íte Dhakkúa, Dattua Istimailla, Moima Istimailla zibá asé. Toi híte hoó sát mazé block ottú horó foóñiccé goi, DG dháhottú fothú mazé foóñiccé goi. Hoó sát. Toi héndilla zodi Moima mikká hoó sát maincé Ruáingar eto boro kimoti ham yián gorí faribó né no faribó? Azima Bosir hoó de íte, Azima Bosir zibá hoó, ítar fara ma cámalotti baiccé de uggúa manúic. Ítarare dherela diyé de manúic. Talla buli aré, talla buli tar bafor uddá dherela giya de, farattú baikkat goijjé de éndilla uggúa manúic. Toi ze uggúa maincé farar ham gorí no faribó, íte decór ham gorí faribó né? Ze uggúa hándanar ham gorí no fare, farar ham gorí no fare, híte decór ham goríbo né, koumor ham gorí faribó né, no faribó? Toi híte kolma cíka, endilla, ondilla, e sei. Wakaruddin sáb zinda táite zidún gibot gorá foijjé, hédun bekkún íte goijjé. Islamor dairar bútore te tákiyaré, arún bekkún ítar Wakaruddin sábore dairar baáre gorí diyaré, zidún gibot gorá foré, hédun goijjé. Kiyá? Íte hoóssa manúic. Bosir, Azima Bosir hoó de híte asás hoóssa manúic íte. Toi híte ekkán kar, Rezauddin, Wakaruddin boiyé né saiyé de ítare, mani, Azima Bosir, ki gorí aró dolo, falna zagar mazé céraf mane híyan hoó de saiyé de. Toi híte híyanor muhtaj. Azima Bosir hoó de híte híyanor muhtaj. Toi híyan ze tomar Rezauddine hoiyé, ya híte ki ói giyé goi? Asóle hoóssa maincé monga ham gorí no fare. Ruáingar ham híyan óilde bicí kimoti ham. Híyanor mazé jan diya foribó, mal diya foribó, wokto diya foribó, kurbani, hásti mithá diya foribó, endilla hodún kimoti ham asé. Toi hín endilla háñccuwa maincé ki Ruáingar mustakbal báfi faribó né? No faribó. Rezauddin óileyo no faribó, Thungkine óileyo no faribó, hondikka no faribó. Ruáingar ham ziyán asé, híyan oinno decór mazé complete settle no óde héndilla ówa foribó manúic, ya Arkanor zobinottún, Arkanor zobinolla mehénnot gorédde héndilla manúic ówa foribó, ya ze honó uggúa organizationor president ówa forer hoódde ya ARU organization, ya Borokor organization, zendilla komolla ham gorér hoódde híba, wotonot zaibo de héndilla, zendilla ki Mastor Mohibullah sáb héndilla ówa foribó. Toi Mastor Mohibullah sáb zodi héndilla zodi leader koumor muúntu aiyér hoódde óile, háñccuwa leader kuwala de hítara táito dibo né no dibo, toi íbaré mari félaibo. Hé no ni? Toi hoito saidde, ín bicí hoóssa maincé monga ham gorí no fare. Datto Istimailla hoódde, Moima Istimailla híte hom thaimor mazé céraf bana ekkán uggúa bátor giya mazé Rezauddinor boithókor mazé ya hér fañs zon táibo, ya háñt zon táibo, uggúa rumor bútore hér ítara dawot diye, íte fúrai giyé, íte bicí hoóssa manúic. Bosir hoódde, Azima Bosir hoódde, híte hoódde, héndilla hoóssa manúic. Toi íte faralla baade hándanolla ham gorí no fare, ítar hándane baiccé. Toi hándane baiccé de maincé íte koumor ham goríbo né? No faribó to. Toi bicí hoóssa maincé monga ham gorí no fare, buijjó né? Ar onora de fothú tothú loiyaré ítararé monga maincór dol goróra, híyan gom gorí bul. Híyan gom gorí bul. Koumor ham ar ezzonor decór mazé settle ói giyé de hé maincé no goríbo, gorí no faribó. Koumor ham, Ruáingga koumor ham, zobin lagedde hítarar ham háñccuwaye gorí no fare. Zibáttu góror dorhar óiye híbaye gorí faribó de. Zibáye gór kimot buzé, híbaye gorí faribó. Rezauddin tara, ítara, uitara, Thungkin tara, ei sei zin asé, ítara óilde baár decór mazé settle ói giyé goi. Toi ítara ar ezzonor decór hókdar ói giyé goi. Mane wada át gorí aré. Toi hítar arekkán decór koumolla ham goríbo, no goríbo to, gorí no faribó. Gorí no faribó. Iín tuáñra hánnak bola zuri aré hítararé viral goródde, na hezbetar goródde, theliyar, hítara theliyar de deri aré. Toi ítara zodi ebar honó uggúa kuthor mazé zodi dorozar mazé uzi no farer hoódde óile, kuthor dorozar bútore goli no farer hoódde óile, baáre fothú maribólla boi táa farer hoódde óile, ze koumor ham kuthor bútore kanunor sáte zodi kuthor bútore ór mamela, te hére ukil loiyaré hotábattara solla mocora gorá foribó, ukiloré ze honó ekkán koumor hál halot buzá foribó, toi kuthor bútore táka foribó. Toi zodi kuthor bútore goli no fare de héndilla zodi Ruáingga koumor zin háñccuwa leader buli hoór hítara hoódde óile, toi kuthor bútore ki hoór, Ruáingga koumolla ki báfer, ki hoór, híyan zodi zoce ki hoiyé, fáisala diyé de, ukile ki hoiyé de, toi híyan mazé pablik asé de, ítara ki fúinne de, kanunor manúic asé de, hín zodi no zaner hoódde óile, toi héndilla maincé Ruáingga koumor ham héndilla hoóssa né ki no to? Toi héndilla maincé Ruáingga koumor ham gorí faribó né no faribó? Toi tuáñra honó fothú loiyaré hezbetar goródde, zibá Moima Istimailla asé, Toi híte hossa manúic, híte etiya hossa, tate gór nai, ba giya nai, fuain nai, beçi nai, ei sei, ítara, ítar zindigi ki hossa no né? Toi híte Ruáingga koumolla, zindigi ola maincólla ki ham goríbo yó, ki ham gorí faribó yó, hítattún Ceraf Banglar mojlisot dhaki hotó bát diye, dhakoti boi aró bát hái faijje, ítarar fuare hé dure tala kafi, hé no né? Azim Bocir hoóde híte decór baikat goiya dherla haiya manúic. Toi híte dherla haiya manúic en hoódile somazor baáre. Toi hítare zodi ebar honó uggúa hítar góror mazé zaiyaré zodi uggúa manúic, somazot táke de manúic, ya Kiristanor somazot ók goi, ya Yurop Amerikar somazot táke de héndilla manúic ók goi, héndilla manúic uggúa tar góror mazé goille en hoódile en talla behétor sobse boro. Toi hítara héndilla hossa manúic, toi hítara monga ham gorí faribó né no faribó, no goríbo. Toi tuáñra ARU torfóttu óibo de héen teén hoóde híte besa zaito saádde. Ziba ARU hoóde íba bodda platform ói. Ruáingga koumolla 57 dece ekkán bála bafibálla banai diye híyan mana za. Toi híba morotfua boniyaré ham goré de, dorotbon boniyaré ham goré yó de óile górola. Híba koumolla, decólla, gór, hámaha gór híyan banaibálla, boni táibolla. Héndilla mehénnot goré de uggúa murubbi tíya gorai de óile, híyan sóiyi ham solibó, híba sóiyi organization, thík asé. Ar zodi híyanor mazé háñccua boinne en hoóde óile, moiyumaye zodi giya gorér en hoóde óile, hezbetar gorér, Bombay zaiya moiyuma ór en hoóde óile, toi háñccua zodi híyanor murubbi ór en hoóde óile, ham óibo né ki no óibo to? Toi hotálla háñccua maccua ei sei ikká tikká híinore, hezbetar no goró. Ar hodún maincé hezbetar goré, bera solor dór guzori guzori aró hezbetar goittó sar. Toi híte uggúa boiçókor, uggúa bátor dótor entezaror mazé asé de, buijjó né? Noóile uitar báiyor faijama kelíya naça dóri 24 gónta olomma faijama naça beraiyaré rakíto. One bera solim hoódde híte. 24 gónta faijama naça olomma berai rakíto, than maitto de. Wakaruddinor maar, boin, ikká, egena, guccí, attiyo sózon, ín bekkúnor faijama naça dóri than maitto hone, bera solime. Toi ya híte hoódde ikká no, ikká no, hítare temme de ya koume juab diya cúru goijjé, híte hoódde no hoóde. ARU organization or ere uggúa boi aré hotó bát hái faron no, sókka foto mari faron no, sókka hoi aré híte berberar. Híte hossa manúic óde de. Híte hossa manúic zaré fuaye zuta loi maitto sa, berberos keén hoó. Toi íba hossa manúic to, ere hossa manúic híine koumor ham no goríbo, no goríbo. Toi acá gorí de hossa maincóre hezbetar no goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baiththá ma lamba ói zar gua.